Pas de chance. Charbon, le chat de ruelle noir comme la nuit, allait de malchance en malchance. C'était comme ça depuis qu'il était un chaton. D'ailleurs, il avait été le plus petit de sa portée. Si Charbon fouillait dans les poubelles pour trouver de la nourriture, jamais il ne choisissait celle régorgeant de restes de repas délicieux. Pas de chance. Pas comme Boulette qui avait un don pour dénicher les déchets savoureux. Lorsqu'il pleuvait, Charbon ne trouvait jamais de bonne cachette pour éviter d'être trempé du museau à la queue. Pas de chance. Pas comme Précieuse, qui parvenait toujours à rester au sec malgré les intempéries. Charbon en avait vraiment assez d'être le chat le plus malchanceux, le plus maigrichon et le plus mouillé de la ruelle. Il fallait qu'il trouve une solution au plus vite. Le matou chercha alors conseil auprès d'Albert, le hibou qui était bien sage. « Mon bon ami, aide-moi, implora Charbon. Apprends-moi à déjouer la malchance qui me colle au poil. Essaye de trouver un trèfle à 4 feuilles, suggéra le vieil oiseau. On dit qu'il porte chance. Charbon chercha et chercha encore, jusqu'à ce qu'il mette la patte sur un magnifique trèfle à 4 feuilles. Il l'observa en se demandant comment la petite plante pourrait l'aider. « Minou, minou, dit soudain une fillette en lui tendant un bout de son pique-nique. Veux-tu un peu de mon sandwich au thon ? Quelle chance, le trèfle fonctionnait !» Mais un nouveau problème pointait le bout de son nez. Comment transporter le trèfle avec lui ? Un chat, ça n'a pas de poche. Charbon réfléchit un instant avant de croquer le trèfle d'une seule bouchée. Il serait à l'abri dans son estomac. Malheureusement, dès le lendemain, la malchance revint rôder autour du chat noir, et Charbon se fit généreusement arroser par une voiture qui roula dans une flaque d'eau. Zut! Une nouvelle visite à Albert s'imposait. Le hibou lui proposa alors de se lier d'amitié avec une coccinelle, sans la croquer, bien sûr. Cherche dans une plate-bande de capucine. C'est le repère des pucerons, le repas préféré de ces petites bêtes, ajouta le sage oiseau. C'est facile de reconnaître cette plante aux fleurs colorées et aux feuilles rondes. Charbon observa les parterres fleuris du quartier jusqu'à ce qu'il déniche un gros pot rempli de capucines devant une jolie petite maison. Du bout du museau, il poussa les feuilles et il trouva une coccinelle. « Hé, le chat, c'est mon garde-manger, grommela Félicie. Je ne peux plus voler, je suis trop vieille. Alors laisse-moi tranquille et va embêter quelqu'un d'autre. Tout ce dont j'ai besoin, c'est que tu me portes chance. Monte sur ma tête et je t'amènerai où tu veux, proposa Charbon. Sans hésiter, Félicie accepta, car elle en avait assez d'être coincée dans ce pot. En route vers la ruelle, l'insecte accroché à son pelage, Charbon eut la surprise de se faire offrir une belle grosse sardine par le poissonnier. Quelle chance, la coccinelle fonctionnait! Un peu plus tard, le chat noir voulut faire la sieste sur un gros carton. « Je crois que tu serais mieux sur cette pile de journaux, mentionna Félicie. Charbon ne regretta pas de l'avoir écouté. À peine avait-il fermé les yeux qu'un passant lança un verre de boisson gazeuse à moitié pleine qui s'écrasait sur la boîte. Splash! Félicie et Charbon formaient une équipe du tonnerre. La coccinelle soufflait des conseils à l'oreille du chat, faisant de lui le matou le plus chanceux de la ruelle. En échange, il l'amena tous les jours au pot de capucine pour qu'il grignote 2 ou 3 pucerons juteux.
Et un jour, la plus grande des chances se présenta à Charbon. La vieille dame qui vivait dans la jolie petite maison derrière le pot de Capucine décida d'adopter le chat qui lui rendait si souvent visite. C'en était fini pour Charbon de fouiller dans les poubelles et de dormir sous la pluie. Il était sans aucun doute le chat noir le plus chanceux de tous les chats noirs.